Yo, kali ini gua mau pasang cover Brembo. Gua beli online, harganya cuma berapa ya? 35.000, masa? 35.000 begini penampakannya. Ya. Ya, kalau dari jauh memang benar-benar kelihatan Brembo gitu kan. Gua beli ini cuma buat pemanis aja sih. Tanpa perlu gue harus beli pengereman Brembo karena mobil gue masih standar ya, nggak kencang-kencang banget, cukup pakai sistem pengereman bawaannya aja. Nah ini dia yang akan di cover. Udah buruk ya, buluk maksud gue, mau dicat warna merah tapi sayang deh, mendingan di cover aja. Yuk, kita langsung pasang aja ya. Setelah terangkat, kita lepas putar rodanya. Ya, setelah di fitting, kita perlu pemotongan sedikit di bagian bawah biar ini ngepas ya. Untuk bagian sih cukup ya, bisa lah. Lubangin Brembo-nya, mungkin gue pengen sambutin di sini aja nih, satu mungkin ya. Yaudah, kita langsung lakukan itu ya. Ini penampakannya setelah dipasang, jadi gue papas bagian ini dan di atas juga. Ternyata gue harus papas biar enak, biar pas gitu kondisinya. Gue nggak pakai Allen 3M tapi gue pakai double tease ya, biar pekat gitu. Soalnya yang gue cari dari internet, kalau pakai rem 3M itu gampang copot bro. Makanya nih gue putusin dengan dibolongin di covernya, lalu gue ikat dengan double tease. Begitulah penampakannya. Yuk, langsung kita pasang aja bannya. Yuk, udah kepasang nih. Jadi kelihatan lebih manis kan. Si cover nggak mentok ke velg OM-nya, cakep gitu. Masih ada salah satu jari, aman. Dan ini juga lumayan kuat ya. Walaupun gini meletup-meletup, tapi ini sebenarnya kuat. Dia solid lah, gitu. Mantap. Ya, untuk di ban satunya lagi sama aja caranya. Udah itu aja tutorial dari gua. Selamat mencoba ya.